Kuki immigrants sing na Naga Taba Mafam sing Khopchinduna Kuki Homeland Shemnaba Thourang Touraklabadi Tuminna Leithokloi haina GPRN Eastern Flank ki Lieutenant General A Ramanna khangalakli hiramaski matang da A Ramanna khujek pirga thadorokpa cherol mana hai Kuki sing na Naga singbu lam mapune haina sakhanglabadi kanglup masel nungsi sanana leminabada thoidokna akaiba leite karungba Kuki immigrants sing na Naga gi lam saruk Khopchinduna Kuki Homeland Shemnaba Thourang Touraklabadi Tuminna Leithokloi hiramasida Naga sing nasu mantingnaba tauroi lam mapu eriba Naga sing da Kuki immigrants sing na ka henba thawung sathabagloi na kumjali sing ni kunma ge Jun thada Imphal ukhru lambida marale chadraba winger amabu tamthina khamlga maduda tolangpa mioibu phukiba madugi thodok pendaba phongdokli masida sunatana Mamang tha February gi tang nipan su Kuki militant sing na Indian Security Force khusamnaraga Naga gi lamgi manung sanba litanda tangkhul Naga sing yum kunhumdoi hena mai thaki Security Force ki mateng phangba maramna Kuki militant sing na Naga gi lamda ka henba thong satharakpani hojik oirakli bapiba masida Naga gi naha sing amato oina thoraktuna aikhoi gi lam ngak senaba Thourang tomina se haina sirol sina makhatari